Inama nshingamateka yarize yongera iremeza kuno wa kabiri integuro y'itegeko rijanye no gutunganya imiti y'ibitungwa. Ariko asigura imvo n'imvano y'iyo nteguro y'itegeko, umushikiranganji w'uburimyi n'ubworozi n'ibidukikije Deogide Rurema avuga ko iyo nteguro y'itegeko niyamara kwemezwa n'umukuru w'igihugu izoba ije gushira mu ngiro intumbero yatanzwe n'ishirahamwe mpuzamakungu rijejwe amagara y'ibitungwa. Iyo nteguro y'itegeko ikaba kandi ije gufasha kugira ngo leta ishobore gutsimbataza umugambi yatanguje wo guteza imbere amagara y'ibitungwa. Ikaba kandi ije gufasha kugira ngo igihugu c'u Burundi ntikibike uburo ry'imiti y'ibitungwa. Muri iyo nteguro y'itegeko, nk'uko bivugwa n'umushikiranganji Deogide Rurema, ngo harategekanywa kuzoshiraho urwego rukuru rujejwe kuzocungira abadandaza imiti y'ibitungwa. Mu bibazo bitari bike vyabajwe n'abashingamateka, icegera ca mbere c'umukuru w'inama umushingamateka Sabine Ntakirutimana yashatse kumenya niba bizokora ko aborozi baronka imiti, na cane cane ko iyo nteguro y'itegeko itegekanya ko imiti y'ibitungwa izokwandikwa n'abaganga babinonosoye. Aho naho umushikiranganji Deogide Rurema akaba yishuye ko igihugu c'u Burundi gifise abaganga bagera kuri 76 bize kuvura ibitungwa, n'abandi ngo bari mu kuboneka. Ingingo ya 16 bavuga bati, kandi n'abandi bagiye barabigaruka ko abaganga b'ibitungwa niko ni bakeyi, ariko murabizi yuko ikibazo cagiye kirabazwa cane, twakigize iya mbere, ni priorité. Ubu turabona yuko turiko turarungika abaganga baja kwiga, hanyuma ku mwaka ku mwaka nta mwaka uhera tutaronse umuganga, ibiburibura umuganga yaje avuye kwiga mu za master n'iza doctorat. Arono bahumuriza, iki kibazo kirazwi, ariko bariko baraboneka. Aha twaragerageje kurondeza, natwe twari dufise izo mpungenge, ariko twasanze abadogiteri b'ibitungwa bangana 76 mu gihugu. Murumva yuko naho koko ari bake, ariko bakwiye mu gihugu cose. Kandi noneho ubu turiko turabona baza bariko baratwaka ubuzi kugira ngo baze gufasha muri kino gisata. Natwe abaje bafise izo mpamyabushobozi cyangwa bari muri ico gisata baba prioritaire mu baba recruté. Ibi murabizi, no muri finance no muri éducation twama twatanze amazina y'abo dufasha kugira ngo bashobore kuja kwiga bagaruke badusahirize. Iyo nteguro y'itegeko ikaba yemejwe n'abashingamateka 114, babiri akaba ataco bayivuzeko, mu gihe abagera ku ndwi bari bafatiriwe.